גוט מארגן, מיטוואך פרשת ויקרא, מיטוואך, היינט איז מיטוואך פרשת ויקרא, איך האב באקומען אן א שיעור דאנק messages פון אידן אין ענגלאנד און פון ארץ ישראל וואס זיי האבן געזען אז ס'איז אזוי אזוי זיי פילן זיך seen, זיי פילן זיך רעכנט אז מ'זעט זיי און מ'הערט זיי, אזוי ווייט האבן זיי געמאכט א special hotline פאר זיי, און ס'איז געווען געוויסע מענטשן אין ענגלאנד וואס האבן געזאגט אז אזוי ווי זיי גייען יעצט שפארן געלט מיט דעם, ווילן זיי אריינשיקן אהער געלט דא, okay, שכוח. און נאכדעם איז געווען מענטשן וואס האבן געזאגט אז זיי ווילן sponsor ן די די advertisement אין לאנדאן. ס'האט איינער האט מיך געזאגט אז ער אז ער האט שוין געשריבן צעטלעך און געלייגט איבעראל אויף פלעצער יעצט as is, און ווען ער קען ווען געוואר ווערן וויאזוי מען ווייסט טאמער ס'איז געווען דורך יענעם, ס'איז געהאנגען ביי קארמעל און ס'איז געהאנגען אין געוויסע פלעצער וואס איז געהאנגען מיט צעטלעך מיט די זאכן, מען קען אראפשלעפן אראפשלעפן די number, און איז צוריק געגאנגען האט ער געזען ס'פעלט די שטיקעלעך, עס מיינט זאגן אז מען האט עס גענומען, און נאכדעם איז געווען מענטשן וואס לייגן עס אויף זייער status, status, דא איז עס status, דארטן איז עס status, און נאכדעם איז געווען מענטשן וואס האבן מיך געזאגט אז זיי גייען עס לייגן אויף די ס'איז דא א שריפט וואס קומט ארויס דארטן, א א newspaper וואס קומט ארויס וועכנטליך, טעגליך, על כל פנים, ס'איז א מורא'דיגע זאך פאר דער וואס קען פארשפרייטן און מפיץ זיין אז די תורה זאל גיין ווייטער, און אז אידן זאלן זוכה זיין צו קענען זיך connect ן צו תורה, ממש, כ'קען נישט גענוג זאגן אויף וויפיל feedback, וויפיל מענטשן וואס זאגן מיך, וויאזוי ס'געט זיי א טעם אין לעבן, ס'געט זיי א טעם אינעם גאנצן טאג, זיי הייבן אן די פרי און ס'איז די גאנצע טאג אנדערש. וויפיל מאל כ'וועל עס זאגן וועט נישט זיין גענוג ווייל איך באקום א גאנצע צייט נייע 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 feedback, ווען איך קען ווען אראפשפילן דא אלע recordings וואס איך באקום וואלט מען געדארפט האבן א דריי פיר שעה'דיגע שיעור כדי צו קענען דאס אלעס מיטגיין, אבער אזויפיל האבן מיך געבעטן די ענגלישע איך זאל איבערזאגן די number but נאר אן די double four because די four זענען פאר די גוים. פאר די ס'איז פאר די פאר די מענטשן וואס call ן אריין פון ערגעץ אנדערש, but מ'גייט זאגן די number נאכאמאל, כדי די אלע וועלכע זענען פון ענגלאנד און די אומגעגנטער זאלן עס קענען אראפשרייבן, כאפט אראפ, נעמט א pen, נעמט א paper, און שרייבט אראפ די following number, O double three O, ס'איז zero three three zero, דאס איז גל, גל עיני ואביטה, עפן אויף, אנטפלעק מיר מיינע אויגן, so די ערשטע איז גל איז O three three zero, נאכדעם הייבט זיך עס אן מיט גן עדן, גן איז three fifty, three five zero, ס'איז גן, three איז ג' און five O איז נ', so zero three three zero three fifty, און די איבריגע איז five seven nine three, איך בין welcome ווער ס'וויל מיך ברענגען א רמז אויף דעם, five seven nine three, דאס זענען די לעצטע פיר digits, so zero three three zero three five zero five seven nine three, און לכל אחינו בני ישראל, אלע אידן פון ארץ ישראל וואס הערן עס צו, און אלע בחורים וואס זענען נאך אלץ אין ישיבה דארט און זענען נאכנישט אהיימגעקומען פון בין הזמנים, די number איז O seven seven eight five zero nine three zero six. און די מ'האט מיך גערופן פון לאנדאן אויך פרעגן צו מ'קען ערלעדיגן אפשר אז די big picture זאל ווערן געוויזן אין לאנדאן אויכעט. זייער א גוטע קשיא. און איך גיי מיך אריינטון דערין און זען וויאזוי מען קען עס מאכן געשען אויב ס'איז מעגליך. נאכדעם איך האב ארויפגעלייגט נעכטן האב איך געבעטן אפאר מענטשן זאלן ארויפלייגן אויף זייער status וועגן דעם big picture, און איך האב עס געשיקט פאר חיימא אויכעט, חיימא זאגט נארמאל ווייסט איך בעט איך פרנסה פאר דעם, אבער פאר דיר ביסטו מיר א גוטער חבר קענסט עס לייגן אויף status זאגט ער דאס אליינס אז ער געט עס פאר מיר ווייל אונז גיימער שוין צוריק יארן צוריק, אונז זעמער שוין חברים פון נאך פון די בני נעורים, און איך באדאנק אים, שכוח חיימא, ביסט א צדיק. נאכדעם איז דא די היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט ביי יאסי אפטער, ער האט צוזאמגענומען געלט פאר די פאר די פלאץ, כאטשיג ער האט בעצם געהערט אז איך דארף ביי די big picture, איך האב געבעטן פאר פורים ווער ס'קען צוזאמנעמען געלט, העט קענען קומען אריין צו די big picture בחינם, אויב מען נעמט צאם 500, האט ער צאמגענומען, ער האט צאמגענומען נאך מער אויכעט, ווייל אזוי ווי ער וואוינט אין מאנטריאל, און פון פארן פון דארטן אהער איז נישט געווען מעגליך פאר אים. וויל ער נאך אלץ זיין א חלק אין דעם, און ער וויל עס sponsor ן, זאגט ער כ'על עס sponsor ן, און טאקע פאר א טשאבער אייניקל. היינט איז די יארצייט פון א טשאבער אייניקל, איר איר אייניקל, חיים מאיר בן שרגא שמואל, דאס איז א ענגלישע, דאס איז א קאנאדישע יונגעלע וואס האט געהייסן חיים מאיר בן שרגא שמואל מילער, וואס ער איז געווען א יונגעלע וואס האט זיך געראנגעלט אביסל, געהאט דורכגעגאנגען אביסל יסורים, שווערע יסורים אויף די וועלט, און איז אוועק אלס יונגל, א קליין קינדעלע, so אלע תורה וואס מען לערנט היינט זאל מען זינען האבן חיים מאיר בן שרגא שמואל, וואס ער דער שרגא שמואל איז א זון פון רבי אייזיק לייבעלע בן יאמר רב, דער יאמר רב זאל זיין געזונט און שטארק, זאל מען אויך לערנען לרפואת רבי יעקב דוב אביגדור בן עטל, זאל האבן א רפואה שלימה, זאל אזויפיל מחיה געווען, משמח געווען צענדליגער טויזנטער אויב נישט מער הונדערטער טויזנטער אידן איבער זיין לעבן, זאל האבן אריכות ימים ושנים מיט כוחות, געזונטע כוחות צו קענען ווייטער משמח זיין. איז זאל מען לערנען די תורה לעילוי נשמת חיים מאיר בן שרגא שמואל, און שרגי, שרגא שמואל, זיין טאטע איז א מורא'דיגע ווארטזאגער אין מאנטריאל, האט אויפגעלעבט מאנטריאל, גענומען מאנטריאל האט עס אים ארויפגערוקט 20 יאר פאראויס, און ער טיילט מיט און ער מען קען אים הערן כסדר אויף די כוואליעס פון די פון די ער איז א ווארטזאגער וואס ער קען איבערגעבן שיינע זאכן, information, ער ווייסט אסאך, און ער איז א גרויסער עסקן, און ער טוט אויף א געוואלד, און ער העלפט צו מענטשן, ממילא זאל טאקע זיין א זכות פאר אים, פאר די גאנצע משפחה, די תורה וואס מיר לערנען היינט און יעדן טאג. און אזוי אויך היינט איז די יארצייט פון די הייליגע תפארת שלמה. די הייליגע תפארת שלמה איז געווען עפעס א unbelievable phenomenon, ס'טייטש זיינע עלטערן זענען נישט געווען קיין חסידישע אידן, זיי זענען געווען מתנגד, דווקא מתנגדים, און ער איז געווארן א חסיד, דעמאלטס אין יענע צייטן נישט געווען אזא זאך ווי איינער, היינט ווערט מען געבוירן, ער איז א חסיד פון יענע רבי, פארוואס? ווייל ער איז געבוירן געווארן אין די family. אמאל איז מען געבוירן געווארן, רוב מענטשן זענען געבוירן געווארן, נישט ביי חסידישע משפחות, און נאר מען איז געווארן פארכאפט אין די כת החסידות, און די עולם איז געלאפן און געגאנגען צו דעם רעבן, און ווען דער רבי איז אוועק איז מען נישט געגאנגען אטאמאטיש צו זון, מען איז געגאנגען זוכן ווער איז דער רבי וואס איז רעדט צו מיין נשמה, און מען איז געלאפן צו יענעם רעבן, און אזוי איז געווען די הייליגע תפארת שלמה אלס יונגערמאן איז ער געווען א מלמד, און ער פלעגט זיך דרייען ביי די הייליגע ראדאשיצער, און ווען דער ראדאשיצער איז אוועק איז ער געלאפן צו רבי יצחק'ל ווארקער, און רבי יצחק'ל ווארקער איז ער געלאפן צו, צו וועם איז ער געלאפן נאכדעם? אזוי איז ער ארום געגאנגען צו רעבעס, און ווען ווען איינער פון די צדיקים ווי ער איז געגאנגען איז אוועק, זענען זיי געקומען צו לויפן צו אים, צו רבי שלמה, וואס איז געווען א כהן, רבי שלמה הכהן בן ר' דוב צבי. און ער איז געווען א מיוחס, ער איז געווען א אייניקל פון ב"ח, פון די מהרש"ל, פון רש"י, ער האט געהאט עפעס א ספר יחוס ביז אהרן הכהן, און ווען אלע צדיקים ווי ער האט זיך געדרייט, ווען זיי זענען אוועק, איז א גרויס חלק פון די מענטשן וואס האבן אים געקענט, ווייל זיי זענען געווען, ער איז געווען נאנט מיט זייער רעבן, פלעגן זיך קומען דארט מסתופף זיין ביי אים, אזוי ווייט, און ער איז געווען א מורא'דיגע הערליכע בעל תפילה, און האט composed הערליכע ניגונים, ווען ער האט געזינגען ווען ער האט געדאווענט פארן עמוד איז די עולם אויסגעגאנגען פאר מתיקות, און מענטשן זענען געקומען צו פארן פשוט צו הערן זיין דאווענען. מען פארציילט אז גלייך נאך די פטירה פון די חידושי הרי"ם וואס איז אוועק כ"ג אדר, האט מען געזאגט דעמאלטס אז מען גייט רופן א בעל תפילה פאר די קבלת שבת אין הימל, און יענע וואך נאך פאר שבת איז די הייליגע תפארת שלמה אוועק, און ווערט מיר פארציילט אז כ"ט אדר תרכ"ו פאר חצות הלילה האט ער זיך געוואשן די הענט און ער גענומען דעם ספר הזוהר און געלערנט אין דעם, אביסל נאך חצות האט ער אראפגעלייגט זיין האנט אויפן קאפ און אויפן ספר, אינדערפרי מען געקומען אים זוכן, מען איז געקומען און זעט מען דער רבי ליגט אזוי אויפן ספר, מען האט געמיינט ער שלאפט, ס'איז אריבערגעגאנגען נאך אפאר שעה, און מען האט געזען דער רבי רירט זיך, וועקט זיך נישט אויף, אזוי איז מען געווארן shocked צו זען אז ער האט שוין נישט געלעבט, ער איז אוועק אזוי מיטן לערנדיג זוהר, ערב שבת כ"ט אדר תרכ"ו, אין די לוויה איז געווען צענדליגע טויזנט חסידים דארטן, ווער ס'איז אמאל געווען אין ראדאמסק, ס'איז א מורא'דיגע מקום דארטן, און מ'קען זען דארטן די עבודה וואס ער האט געהאט דארטן, די טויזנטער חסידים און די אותות ומופתים וואס ער האט באוויזן נאך בחייו, כל שכן אז אויב האט ער געטון בחייו. די צדיקים המסוסים נקראים חיים, זיין זיגל איז געווען זיין נאמען מיט אזא סימבאל פון צוויי הענט וואס בענטשן ווייל ער איז געווען א כהן. זאל זיין טאקע זכות זכותו יגן עלינו, ס'איז היינט exactly 160 יאר פון ווען ער איז אוועק. 160 יאר צוריק, ר' שלמה ברב דוב צבי הכהן. מ'קען צינדן א לעכט און מ'קען ווייטער לערנען, אלע תורה זאל זיין בזכות, און זיין זכות זאל קענען מגין זיין אויף אונז, זכותו יגן עלינו. זאג מיר א אנהייב מיר יעצט אריין אין די הייליגע תורה, ויקרא ליום רביעי, קאפיטל א' פסוק ט ז. האלט אינמיטן רעדן וועגן דעם דעם טויבעלע ווען מ'האט געשאכטן, נישט וועגן מ'האט נישט געשאכטן, מ'האט אריינגעשטאקט מיטן מיטן פינגער אדער מיטן נאגל אריין, והסיר את מרתו, זאגט די פסוק, ער זאל אראפנעמען דארטן די קראפ, די קראפ איז דארט ווי ס'ליגט אלע די עסן, די שמוץ פון די עסן, אזוי גיבט מען עס ארויס, אצל המזבח, ונצתה, ונצתה מיט איר געדערן, וואס איז העכער איר געדערן, יא, מיט די געדערן, מיט די פעדער וואס איז העכער איר געדערן, והשליך אותה, און ער זאל עס אריינווארפן על אצל המזבח, נעבן דעם מזבח קדמה אויף די מזרח זייט למקום הדשן, אויף די פלאץ ווי מען לייגט די אש פון די גרויסע מזבח, פון די גאלדענע מזבח און פון די מנורה. איז געווען אזא פלאץ דארטן. וידע יז זפוקי באיכלי, וירמי יוסף בסתר מטבח הקדימה, מען ווארפט עס דארטן אויפן זייט פון די מזבח, אויפן קדמה, אויף די מזרח זייט, באתר דמקדין קיטמא, אויפן פלאץ ווי מען ווארפט דארטן אריין אלע אש. ושיסע אותו בכנפיו, זאל צעשפאלטן מיט זיינע מיט זיינע פעדערן, לא יבדיל ער זאל עס נישט אפטיילן אינגאנצן צו צוויי שטיקער, והקטיר אותו הכהן, דער כהן זאל אים מקטיר זיין המזבחה אויפן מזבח על העצים, אויף די העלצער אשר על האש, וואס זענען אויפן פייער, אשר עולה היא דאס א קרבן עולה, אשה איז א פייער אפפער, ריח ניחוח, א געשמאקע גערוך לה', פארן אייבערשטן. ויפרק יוסף בגדפו לא יפריש, זאל עס נישט אפטיילן, ויסג יוסף כהנא למטבחה, דאס לייגן וועט לעבן די מזבח על האיו, אויף די אויפן מזבח, אויף די האלץ, על האש וואס איז אויפן פייער, עלתה היא דאס איז א עולה, קרבן דמתקבל באהבה קדם השם, א קרבן וואס ווערט אנגענומען מיט רצון צום אייבערשטן. זאגט די פסוק ווייטער ונפש, און א מענטש כי תקריב אז וועט מקריב זיין קרבן מנחה, א קרבן מנחה, לה' פארן אייבערשטן זאל זיין סולת פון פיין מעל, יהיה קרבנה זאל זיין קרבן, ויצק עליה שמן ער זאל גיסן ארויף אויף איר אויל, ונתן עליה לבונה זאל לייגן ארויף אויף איר ווארך, ואין אשר יקרב קרבן מנחתו קדם השם, סלתה יהא קרבנה, זאל זיין פון זעמל מעל די קרבן, וירק עלה משחה זאל גיסן אויף דעם אויל, ויתן עלה לבונתה זאל ארויף לייגן א לבונה אויף דעם, והביאה, און ער זאל איר ברענגען אל פני אהרן הכהנים צו די קינדערלעך פון אהרן, וואס זענען געווען כהנים, וקמץ משם מלא קומצו, ער זאל נעמען דארטן א קומץ, דאס מיינט א קומץ מיינט די דריי מיטעלסטע פינגערס, און ער לאזט די רעכטע און די לינקע אזא זאל ער לאזן אזוי פריי. מסלתה ומשמנה, פון איר פיינע מעהל, ומשמנה פון איר אויל. מען זאגט עס אסאך מאל זאגט מען א יענער געווען ווייסט ווער דארטן געווען מסלתה ומשמנה, פון די בעסטע פון די שענסטע. על כל לבנותה, אויסער איר גאנצע ווארך, והקטר הכהן את אזכרתה, והקטר הכהן את אזכרתה, די כהן זאל מקטיר זיין איר געדענקעניש. די באבאס פון די מנחה ווערט געדענקט צום גוטן דורך מקטיר זיין די קומץ און די לבונה. די פרשה האט מרדכי געהאלטן אינמיטן לערנען מיט די קינדערלעך בשעת ווען מ'האט גערופן, מ'האט אים געלאזט רופן אז מ'גייט, ער גייט ארומטרייבן המן'ען. so דא איז ארויסגעקומען דעם נס, פון דעם איז ארויסגעקומען די נס אויף די מפלה פון די שונאי ישראלים. זאל די אייבערשטער העלפן טאקע. והקטיר הכהן את אזכרתה המזבחה צום מזבח, אשה ריח ניחוח לה', א פייער אפער פארן און א געשמאק גערוך פארן אייבערשטן, וישימה לבת בני אהרן כהניו, ויקמוץ מטעם מלא קומצה, זיי זענען מלא קומצה, מסלתה ומשחה, פון די בעסטע אויל, מעהל און פון דעם אויל על כל לבונתה, די לבונה, ויעשה כהנא, יעש עד קרתא, למטבחה, קרבן דמתקבל ברבה קדם השם, והנותרת מן המנחה, און דער איבערגעבליבענע. וואס בלייבט איבער מן המנחה פון די מנחה, דאס געהערט לאהרן ולבניו, צו אהרן און זיינע זין, קודש קדשים, דאס איז זייער הייליג, מאשי השם, פון די פייער קרבנות פונעם אייבערשטן, און די איש טהור פון די שיריים, ממנחתה לאהרן ולבנו, קודש קדשים מקרבני דהשם. זאגט די פסוק ווייטער וכי תקריב קרבן מנחה מאפה תנור, ווען איינער וועט דאס מקריב זיין א קרבן מנחה וואס איז געבאקן געווארן אין אויוון, סולת זאל זיין פון פיין מעל, פון ווייץ, א צענטל פון א איפה, חלות מצה, דיקע מצות בלולות בשמן אויסגעמישט מיט אויל, און רקיקי מצות, און די דינע מצות, אדער לשון די ווארט crackers, קען מען געדענקן רקיקה הייסט די crackers, די דינע מצות, משוחים בשמן, געשמירט מיט אויל, וואס הייסט געשמירט מיט אויל? מ'האט ארויפגעשמירט אזוי ווי א קי יוונית, אדער א קעי אדער א ענדע כף, און די איבריגע האט מען געגעבן פאר די כהנים. והרי תקרב קרבן מנחתה מאפה תנור, סילתא גריצן פאטירן, דפילין במשח ואספוגין פאטירן, דמשוחין במשח. זאגט דער נביא ישעיה הנביא ווייטער, אז ער רעדט צו אז דער אייבערשטער איז דער גרעסטער אויף דער וועלט, ס'איז דער מעכטיגסטער גאט, ס'איז נישט דא קיינער וואס איז גלייך אפילו צו דעם. זאגט ער ווייטער צו די אידן, אל תפחדו, האבטס נישט קיין מורא, האטס נישט קיין פחד, ואל תיראו, שרעקט זיך נישט אויסצורופן מיין נאמען צווישן די פעלקער, הלא מאז השמעתיך. כ'האב דיך שוין געלאזט הערן פון פריער, ביי די בארג סיני האב איך שוין געלאזט הערן, כ'האב מיך געלאזט הערן דארטן, והגדתי, און איך האב איך האב שוין געזאגט צו ענק אז ס'איז נישטא קיין אנדערע גאט, אנכי ה' אלקיך, ואתם עדי, און עטס זענטס מיין עדות, עטס זענטס דארט געווען, היש אלוקה מבלעדי, איז דען דא א גאט אויסער מיך, ואין צור בל ידעתי, ס'איז נישט דא קיין שטארקער וואס איך האב נישט געגעבן, וואס איך האב נישט געגעבן זיין שטארקייט, אויב ער האט any שטארקייט, איז ווייל איך האב אים עס געגעבן. לא תתחלם ולא תדברן, הלא מבכם בשרתך וכבשי, ואתן סהדין קדמי, עטנס עדות פאר מיר. היש אלהא בר מינא, עס איז נישט דא קיין גאט חוץ מיך, ולית דתקיף אלהין דמן קדמי, מסביב לאין תקיף, ווער ס'האט שטארקייט איז נאר פון גאט. יוצרי פסל כולם תועים, די וואס מאכן די געטשקעס זענען אלע פיסט, איך רעד דאך נישט פון די געטשקעס אליינס, זיך אפגערעדט, אפילו די וואס מאכן עס, וחמידיהן בל יועילו, די געטשקעס צו וועלכע זיי גליסטן קענען נישט העלפן, ועדיהם המה בל יראו בל ידעו, און זיי זענען אן עדות אויף זייערע דינער, זיי זענען עדות אויף זייערע דינער אז זיי זענען גארנישט ווערד, ווייל זיי קענען נישט זען, זיי ווייסן נישט גארנישט, זיי זענען סתם געטשקעס, למען יבושו. כדי עס זאל ווערן פארשעמט ווערן זייערע דינער. אויף דער צלמיו, די ווארט צלם קומט פון פסל, כולהון למו, ופלחיהון דלא יהנו להון, וסהדיהון אינון ובנפשותיהון דלא יחזון ולא ידעון בדיל דיבהתון. מי יצר אל? ווער איז דער וואס האט באשאפן א גאט, ופסל נסך און געגאסן א געטשקע לבלתי הועיל וואס העלפט נישט גארנישט? מן עבד דחלה וצלמא איתך בדיל דלא ילהנום. הן כל חבריו יבושו. די אלע חברים פון דעם וואס האבן געמאכט די געטשקעס וועלן דאך פארשעמט ווערן, והחרשים און די מייסטערס, המה מאדם, זענען דאך נאר מענטשן, זיי האבן געמאכט די געטשקעס, די מענטשן מאכן די געטשקעס, וועלכע מין גאט איז די מענטשן מאכט דעם גאט? יתקבצו כולם, זיי וועלן זיך אלע פארזאמלען, יעמודו, זאלן שטיין, יפחדו, זאלן מורא האבן, יבושו יחד, און זיך שעמען צוזאמען פונעם אייבערשטן. מן אבא, מן אבא דחלוה וצלמא עתיך בדיל דלא על הנאה, הוא כל פחיים יבהסן ואמנן עבדנו מבני אנושא יתכנסן כולן יקימן יתברן יבהסן כחדא, חרש ברזל מצד, דער מייסטער פון אייזן מאכט א צווענגל, ופועל בפחם, בפחם, ומקבות יצרה, ער מאכט עס מיט ברענענדיגע קוילן און מיט האמערס מאכט ער עס, איך קען די אלע ingredients, און ער גייט מאכן א גאט? ויפעלהו בזרוע כוחו, ער מאכט די געטשקע מיט די כח פון זיין ארעם, גם רעב אין כח, ווען עס איז הונגעריג האט ער נישט קיין כח, דער ארבעטער, ער ווערט אויסגעמוטשעט ער מוז גיין שלאפן, לא שתה מים ויעף, ער טרינקט נישט קיין וואסער ווערט ער אויסגעמוטשעט, ער מוז גיין טרינקען וואסער, און איז דאך אוודאי די געטשקע וואס ער מאכט איז גארנישט ווערד, דער וואס מאכט עס האט נישט קיין כח ער מוז אנקומען צו די nature אפילו, מען רעדט שוין נישט פון געטליכקייטן דא. נפחא מברזל וחצינה עביד, ונפחנין בשיחורין, ובמרכיבין מתקיף ליה, ועביד ליה בתקוף חיליה, דאם יכפן עבדיה ולא יאכיל לא יהא ביה חיל, ואם יצחי ולא ישתה מיא יהא משליה. ער זיין אויסגעמוטשעט און ער מאכט דעם גאט. חרש עצים נטע קב. דער האלצמייסטער פון געטשקעס ציט אויס א, מוז עס measure ן יעצט, ער מאכט א line קודם, ישורהו בסרט, ער פארעמט אויס זיין געשטאלט מיט אזעלכע מיט מיט colors, יעשהו במקצועות, ער מאכט עס גלייך מיט א מיט אזא. Sander, ובמחיגו את ארי', מיט א circle, פארגלייכנט ער עס זאל זיין עס זאל אויסקומען שיין דא. נגר און נופייץ בחיטו, מוסר לייב במשכליתו, דארף עס אויפוועגן, בגז עלי באיזמעליו, אבן ציר מאחד לייב, ועובד לייק כדמות גבר, ער מאכט עס אין די, אין די, ארי ווי האלט איך דא? יא, ער מאכט עס אין די געשטאלט פון א מענ, איך האב נאכנישט געזאגט דאס? יא, ער מאכט עס אין די, אין די, אין די געשטאלט פון א מענטש, כתפארת אדם לשבת בו, אזוי ווי די פראכט פון א מענטש וואס איז די אפגאט, אזוי זיצט אין די הויז. נגר אהן כתשבחת איצו למיטב בביתו. So דאס ווילסטו מיר זאגן איז גאט? די אלע אפגעטער דארטן זענען געמאכט געווארן ביי humans, וואס קוים די humans האבן כוחות, זיי מוזן שלאפן, זיי מוזן עסן, זיי מוזן טרינקען, זיי מוזן שלאפן, און דער גייט מאכן אז דער גוטשקע איז יעצט געווארן דער גאט, ער איז אינגאנצן געפאלן פון קאפ. זאגט די שלמה המלך אין משלי, אז יעדע זאך וואס א מענטש האט, א מענטש טאקע האט אסאך מעלות, האט חכמה, תבונה, אבער זאלסט נישט גיין מיינען אז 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 ער גייט יעצט ווערן א גאט, זאלסט נישט אנקוקן יעצט, וואו ער איז אזוי קלוג אז ער איז א גאט, ווייל ווער געבט אים דער אייבערשטער? ווער געבט אים ווער געבט אים די די עצות און די חכמות און די בינה? אלעס קומט דאך פונעם אייבערשטן. מען זאל נישט ווערן פארכאפט, מען זאל נישט מיינען אז איינער וואס האט א א איינער וואס איז א גרויסער צדיק, ממש אפילו ער איז נישט גאט. ס'דא מענטשן וואס זאגן ה זאגן לכבוד התנא אלוקי רבי שמעון בר יוחאי. מען טאר נישט זאגן דאס. תנא אלוקי, תנא מיין גאט, תנא נישט מיין גאט. א תנא אלוקי מיינט צו זאגן א געטליכע תנא. געטליך איז דא אזא זאך, איינער וואס איז געטליך, איינער וואס איז לעבט מיטן גאט אזוי שטארק אז ער איז א געטליכע מענטש. אבער מאכן פון א מענטש א גאט, דאס איז דאך עבודה זרה. זאגט ער אזוי, אין חכמה ואין תבונה, משלי כ"א פסוק ל', ס'איז נישטא קיין חכמה און קיין תבונה ואין עצה לנגד השם, עס קומט צו קעגן דעם אייבערשטן, ס'איז נישטא אזוי קיינער קען זיך נישט קעגן שטעלן דעם. סוס מוכן ליום מלחמה, אפילו מ'האט שוין א סוס, א פערד גרייט פאר די מלחמה, און אלעס אלע עצות איז גרייט, אבער פון ווי קומט די ישועה? נישט פון קיין פערדן, ולה' התשועה, מען קען האבן די Iron Dome, מען קען האבן די גרעסטע בעסטע air force און די בעסטע army, נישט דאס וואס ס'מאכט די ישועות, לה' התשועה, די אייבערשטער מאכט מען זאל ווערן געהאלפן. קאפיטל כ"ב פסוק א', נבחר שם מעושר רב, א גוטע נאמען איז מער אויסגעוועלט פון אסאך רייכקייט, מענטשן קענען זיין רייך און ס'מיינט נישט גארנישט, איינער וואס האט א גוטע שם, דאס איז מער ווערד. מכסף ומזהב חן טוב, מער פון זילבער און גאלד איז אויסוועלט, איינער וואס האט א גוטע חן. מענטשן קענען האבן אסאך געלט אבער זיי האבן נישט קיין חן, קענען זיי זיין פארפיינטעט איבעראל. א מענטש וואס האט חן איז האט מורא'דיגע value. עשיר ורש נפגשו, דער רייכער און ארימאן טרעפן זיך צוזאמען, און און דער עושר זאגט אים אפ דעם ארעמאן וואס בעט אים העלף, עושה כולם השם, מאכט דער אייבערשטער זיי אלע איבער, דער ארעמאן קען ווערן רייך און דער עושר ווערט ארעם. ערום ראה רעה ונסתר, א קלוגער זעט די שלעכטס און באהאלט זיך, ער זעט די עונש פון די עבירה, מילא האלט ער זיך, האלט זיך, ער וויל עס נישט טון, ער טוט נישט, ער טוט נישט די שלעכטס. ופתאים, אבער די נארישע, עברו וועלן עובר זיין אויף די עבירה, ונענשו און זיי וועלן ווערן באשטראפט. עקב ענווה יראת השם, דורך זיך האלטן קליין, יראת השם, דאס קומט מען שוין, קומט מען צו צו דעם, צו יראת השם, מ'זאל האבן יראת שמים, מ'האלט זיך קליין, עושר וכבוד וחיים, ס'ברענגט צו רייכקייט און כבוד און לעבן. זאגט די הייליגע משנה, מסכת בבא בתרא פרק ד'. דא גייען מיר לערנען א אינטערעסאנטע זאך, ווען מ'פארקויפט עפעס, איז די משנה גייט אונז אויסלערנען די power פון די מויל. אמאל זאגט איינער איך וויל אפקויפן די coffee, יא? איך וויל האבן די cup coffee, יא? So מיינט עס די cup, די coffee אינעווייניג אויכעט? אדער איינער זאגט איך וויל קויפן די טיש, מיינט עס די טיש מיט אלע כלים אויף דעם, צו מ'דארף אראפנעמען און די כלים? ס'דא זאכן וואס זענען common sense, ס'דא זאכן וואס איך דארף וויסן וואס דאס מיינט. So די משנה גייט אויסרעכענען יעצט, אויב זאגט מען איך וויל קויפן די הויז, מיינט עס די הויז מיט די בעטן און די piano און די lamps אלע זאכן אינעווייניג אויכעט? צו ס'מיינט נאר די הויז, נישט די בעטן, די אלע זאכן דארף מען ארויסמופן. ווען איינער זאגט איך וויל קויפן די lot, די הויף, מיינט עס די הויז און די shed אויף דעם אויכעט? אמאליגע צייטן איז געווען די ברינעמס, וואס איז געווען א source פון וואסער, so ס'מיינט זאגן די ברינעם אויכעט? So צו מ'דארף זאגן עקסטער איך וויל קויפן די הויז און די ברינעם און די shed און די מילעכל, די אלע זאכן. So זאגט אונז די יעצט די משנה גייט אונז אויסרעכענען. אז ס'דא זאכן וואס ס'איז א given, אז מ'זאגט איך גיי פארקויפן די הויז, מיינט עס אויכעט A, B און C. אדער איז דא זאכן וואס זאגן ניין, איך זאג הויז מיינט עס נאר די הויז, but די דאך פון די הויז, אמאליגע צייטן איז די דאך געווען flat, ס'האט געהאט א gate ארום דעם וואס מ'פלעגט נוצן אלס א אלס א patio, אלס א אלס מ'קען דארטן זיצן, לייגן זאכן אויפן דאך ס'זאל זיך אויסטרוקענען פון די זון, so ווער זאגט די בעל הבית האט געוואלט פארקויפן די שטיקל, די הויז אינעווייניג קענסטו פארקויפן, אדער אז איינער זאגט איך פארקויף דיך דעם דעם מיל, but נישט אלע tools וואס קומען מיט דעם, איך פארקויף דיך די פעלד, but נישט אלע העלצערלעך וואס זענען אריינגעהאקט, די העלצערלעך וועל איך נוצן פאר מיינס. so די אלע זאכן, it matters how you say it. און אויב זאגסט plain איין ווארט, מיינט נישט automatically אז ס'מיינט אנדערע זאכן, אזוי ווי צו מיר יעצט לערנען אין די אלע הלכות דא. לאמיר אריינגיין, משנה, פרק ד' משנה א', המוכר את הבית, איינער וואס פארקויפט די הויז, ער זאגט די הויז, לא מכר היציע, האט ער נישט פארקויפט, נאך א זאך, אז ווען מען פארקויפט למשל א חלק פון די הויז, but נישט א אנדערע חלק פון אינעווייניג, יעצט כאטשיג די lot איז פארקויפט געווארן, איז ווענדט זיך צו מען האט איבערגעלאזט א יעצט דארף איך איבער דארף איך מיך יעצט אויסנעמען מיט אים זאגן okay די וועג אריין וויל איך אויך אפקויפן דאס פארקויף איך נישט פאר דיך, צו איך זאג אז יענער גייט מיר פארגינען און זאגן יא קום גיי קום און גיי ווייל יענץ איז דאך דאך דיינס מוזט דאך צוקומען צו א certain וועג, so די אלע זאכן גיימיר זעהן דא אין די משנה. לא מכר היציע, די יציע מיינט די זייטיגע room וואס איז ביי די זייט פון די הויז, ס'איז נישט חלק פון די הויז, ואף על פי שפתוחה לתוכה, כאטשיג עס האט א טיר אריינצוגיין צו די הויז, די גאראזש איז נישט פארקויפט געווארן דאס אטאמאטיש. so ס'טייטש טאמער וויל ער נישט פארקויפן מוז ער זאגן אויך הבית והיציע, די אלע זאכן אלע details. ולא את החדר שלפנים ממנו, און די room, די אינעווייניגסטע room וואס איז אויך נישט קיין חלק פון די הויז, ולא את הגג, און אויך נישט דעם דאך, בזמן שיש לה מעקה גבוה עשרה טפחים, אויב ס'איז דא א gate פון צען טפחים וואס מיינט צו זאגן אז דאס נוצט ער, דאס איז הייסט נישט אטאמאטיש אז דאס איז אויך פארקויפט. רבי יהודה אומר אם יש לה צורת פתח, אויב ס'האט א צורת פתח אריינצוגיין דארטן, אף פי שאינה גבוה עשרה טפחים, אפילו אויב ס'איז נישט דא קיין מעקה פון צען טפחים, אינו מכור ווערט עס נישט פארקויפט, ס'איז א individual זאך, און טאמער מ'וויל עס פארקויפן דארף מען עס עקסטער אויסרעכענען. משנה בית, לא את הבור ולא את הדות. נישט דעם בור וואס מ'לייגט אריין דארטן א ברינעם, וואס הייסט א ברינעם, ולא את הדות, און נישט קיין, דאס איז א וואסער tank, וואס איז געווען געמאכט פון שטיין וואס דארטן פלעגט מען האלטן אסאך וואסער. אף פי שכתב לה עומקו ורמה, כאטש ער האט אריינגעשריבן אינעווייניג אין די שטר מכירה אז ער פארקויפט אים די טיפקייט און די הויכקייט פון די הויז, אבער דאס מיינט א tank, דאס איז א עקסטערע זאך. וצריך ליקח לדרך, און דער פארקויפער פון די הויז דארף זיך קויפן א וועג פון די קויפער צוצוקומען צו די פלאץ וואס האט נישט פארקויפט, דברי רבי עקיבא האלט רבי עקיבא, וחכמים אמרו אינו צריך ליקח לדרך, ווייל וואס די מחלוקה איז, צו די מוכר איז בעין יפה מוכר, צו די מוכר איז בעין רעה מוכר, ווען ער פארקויפט עס, צו ער פארגינט אים ווען ער פארקויפט אים מיט א פריינטליכע איבערגעגעבנקייט, במילא ווען ער פארקויפט אים, פארקויפט ער אים אויך די וועג צו די אלע זאכן וואס ער האט נישט, וואס ער האט זיך, און האט זיך נישט איבערגעלאזט קיין, so די אלע זאכן ווענדט זיך וויאזוי ער האט עס פארקויפט. חכמים אומרים, אינו צריך ליקח לדרך. און מודה רבי עקיבא, און רבי עקיבא מודה, בזמן שאמר לו חוץ מאלו, אויב דער מוכר האט געזאגט, איך פארקויף די הויז, און ער זאגט חוץ די זאכן, די ברינעם די tank, שאינו צריך ליקח לדרך, דעמאלטס דארף ער זיך נישט קויפן קיין וועג, ווייל באמת האט ער דאך נישט געדארפט זאגן די ווערטער אחוץ די זאכן. מכרן לאחר, אויב ער האט פארקויפט די ברינעם און די tank פאר א אנדערע מענטש, רבי עקיבא אומר אין צריך ליקח לדרך, וחכמים אומרים צריך ליקח לדרך דארף יא קויפן א וועג. משנה ג', המוכר את הבית, אויב איינער פארקויפט א הויז, מכר את הדלת האט ער אויך פארקויפט דעם טיר, אבל לא את המפתח, אבער נישט די שליסל, זעט אויס פון דא איז די source פון שליסל געלט, שליסל האב איך נישט פארקויפט, די הויז 150 טויזנט דאלער די שליסל, 975 טויזנט, וואס? יא, ווילסט אריינגיין? אדער ווילסט נישט? עס איז שליסל געלט. ניין, ביי דא מיינט מען די שליסל, אמאליגע צייטן ווען יעדע הויז געהאט די זעלבע מין שליסל, ס'איז געווען א גאנצע עבודה. פאר אלע הייזער די זעלבע שליסל. מכר את המכתשת הקבועה, ער האט פארקויפט די באפעסטיגטע שטעסל, אבל לא את המטלטלת, אבער נישט די טראגענדיגע שטעסל. ס'האט שוין אמאל געווען א שטעטל וואס איז א שטעסל וואס איז געווען אין די הויז, וואס דארט האט מען געגריינדעט אלע זאכן, נאר געווען אזא אזא can opener שטעסל, און אזא וואס מ'פלעגט גיין טה טה טה, דאס איז שוין ס'איז א חלק פון מיינע dishes, דאס נעם איך אוועק. מכר את האיצטרובל, ער האט פארקויפט די פיס געשטעל פון די האנט מיל, די האנט מיל האט געהאט אזא footing, און אויב איז געווען it's trouble, אה אה it's trouble, ווען איינער טרעט ארויף אויף דעם it's trouble, it's trouble, אבל לא את הכלת, אבער נישט די מעהל קאסטן, ולא את התנור, נישט די אויוון, ולא את הכיריים, און נישט די קאך אויוון, די תנור איז פאר באקן און כיריים איז פאר קאכן, מכר תנור מכר כיריים, בזמן שאמר לו הוא וכל מה שבתוכו הרי כולן מכורין. אויב האט ער געזאגט איך וויל דיך פארקויפן די הויז און אלעס וואס ליגט אינעווייניג, דעמאלטס איז דאך אלעס פארקויפט. basically ס'ווענדט זיך אויף וואס ער זאגט ארויס, ס'איז זייער important וואס ער זאגט. משנה ד', המוכר את החצר, איינער פארקויפט א הויף, מכר בתים, האט ער פארקויפט אויך די הייזער און הויף, בורות, שיחין ומערות, די ברינעם, די וואסער גריב און היילן, אבל לא את המטלטלין, דאס פארשטייט זיך די אלע זאכן וואס מ'קען אוועק move ן, די dishes, די אלע זאכן, דאס איז נישט פארקויפט. בזמן שאמר לו הוא וכל מה שבתוכו, הרי כולן מכורין איז יא אלעס פארקויפט געווארן. בין כך ובין כך, לא מכר את המרחץ, האט ער נישט פארקויפט דעם באד הויז ולא את בית הבד, און נישט די press הויז שבתוכו וואס איז אין די הויף. רבי אליעזר אומר המוכר את החצר לא מכר אלא אוירה של חצר, נאר די לופט פון די חצר, דאס הייסט ער האט נישט פארקויפט די הייזער און אויך נישט די אלע זאכן, ווען ער זאגט חצר מיינט ער נאר די הויף די lot, און אז ער וויל יענע אלע זאכן פארקויפן דארף ער שרייבן דירעקט אויך די details אויך. משנה ה', המוכר את בית הבד, איינער האט פארקויפט א oil press. מכר את הים, האט ער פארקויפט די ים מיינט די די אונטערשטע חלק, ווי מען די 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 באק די בעקן אזוי, ואת המעמל די מעמל איז די זאך וואס די גייט וואס גייט ארום אזא שטיין וואס צומאלט די olives, ואת הפתילות איז די די טראג שטאנגען וואס איז אז וואס האלט די די beam אזוי ארויף, אבל לא מכר את האחירין, אחירין איז א ברעט וואס actually קוועטשט אראפ אויף די אויף די דאס, ס'פרעסט ברעטער, מ'לייגט עס ארויף אויף די זעקלעך פון די צומאלענע olives, ואת הגלגל, און נישט די ראד, די ראד איז די גלגל איז אזא מין רעדל וואס מ'סcrew ט עס אריין טיפער טיפער, מ'screw ט מער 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 so די קוועטשער גייט אראפ צו אראפ צו, ואת הקורה איז די קלאץ וואס גייט ארויף וואס די beam, ס'טייטש ס'איז דא אזוי, אונטן איז דא איין חלק, נאכדעם דא די די ברעטער, די פתילות האלט אן די קורה, די קורה גייט אראפ דא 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 א גרויסע screw, און די גלגל דרייט מען, מ'דרייט עס שטערקער שטערקער שטערקער, so אז די אקירן ברענגט אראפ און נאך גיסט ארויס אלע oil אין א אין א קליינע pail אין די זייט. ואת הקורה בזמן שאמר לו, אבער ווען דער מוכר זאגט, הוא וכל מה שבתוכו, איך פארקויף די גאנצע זאך אלעס וואס ליגט אין דעם, הרי כולן מכורין איז אלעס פארקויפט. רבי אליעזר אומר המוכר בית הבד, איינער פארקויפט א oil press מכר את הקורה האט ער פארקויפט אויך דעם קלאץ. ווייל דאס אן דעם איז דאך נישט קיין press. המוכר את המרחץ משנה ו', איינער פארקויפט א באד הויז, לא מכר את הנסרים האט ער נישט פארקויפט די ברעטער אויף וואס די מענטשן לייגן ארויף זייערע קליידער, ואת הספסלים און די בענק ווי מען זעצט זיך אראפ, ואת הוילאות, וילאות איז איין פשט איז עס איז פירהאנגען וואס מען לייגט אזוי ארום און ארום, אדער א וילאות מיינט צו זאגן די האנטוכער וואס מענטשן נוצן דארטן. בזמן שאמר לו הוא וכל מה שבתוכו, אויב ער זאגט דער און אלע זאכן וואס ליגן אינעווייניג הרי כולן מכורין איז אלעס פארקויפט. בין כך ובין כך לא מכר לא את המגירה של מים, האט ער נישט פארקויפט די האלטערס מיט וואסער וואס מען גיסט אריין וואסער אין מרחץ די pails, ולא את האוצר של עצים, און נישט די מאגאזינען פון האלץ וואס ער קען נוצן אינדערהיים, ער קען נוצן ערגעץ אנדערש, הייסט נישט דאס איז פארקויפט אויכעט, unless ער שרייבט עס אריין אין detail. משנה ז', המוכר את העיר, איינער זאגט איך פארקויף דיר די גאנצע שטאט. דעמאלטס איז מכר בתים בורות שיחין ומערות, האט ער פארקויפט די הייזער, די ברינעם, די גריבער, די היילן, מרחצאות, די באד הייזער ושופכות און די טויבן נעסטן, בית הבד די oil press און די בית השלחין און די גערטנער, אלעס, דאס איז דאך א חלק פון די שטאט. אבל לא את המטלטלין, די dishes און די זאכן וואס מען קען רוקן, ווערט נישט פארקויפט. הייסט נישט ס'איז פארקויפט געווארן מיט דעם. בזמן שאמר לו הוא וכל מה שבתוכו, פארקויפט די שטאט און אלעס וואס אין איר, אפילו היה בה בהמה, אפילו ס'איז געווען בהמות דארטן, ועבדים, און קנעכט הרי כולן מכורין. רבי שמעון בן גמליאל אומר, המוכר את העיר איינער פארקויפט די שטאט, מכר את הסנטר האט ער אויך פארקויפט, די סנטר איז די guard וואס שטייט אריינצוקומען אין טיר, ארויסצוגיין פון פון דארטן איז דא א guard, יא, ווען מ'קומט אריין מ'גייט אריין, דאס אלעס איז אויך א חלק פון דעם. משנה ח', המוכר את השדה, איינער וואס פארקויפט א פעלד, מכר את האבנים, האט ער פארקויפט אויך די שטיינער שהן לצרכה, וואס זענען פאר די נוצן פון די פעלד, ואת הקנה שבכרם, און די שטעקעלע וואס מען לייגט אריין אין די וויינגארטן אז די וויינגארטן זאל וואקסן אזוי, שהן לצרכה, וואס איז געמאכט געווארן פאר זיין נוצן. ואת התבואה, און ער האט אויך פארקויפט די תבואה שהיא מחוברת לקרקע וואס איז באהאפטן צו די ערד, ואת מחיצות הקנים, די וואקסנדיגע שטעקלעך שפתיחו, שפחיתו, אויב זיי פארנעמען פלאץ וואס איז ווייניגער מבית רובע פון א פערטל קב. ואת השמרה און די די היטער ביידל שאינה עשויה בטיט וואס איז נישט געמאכט געווארן מיט ליים, ואת החרוב און די באקסער בוים שאינו מורכב וואס איז נאך יונג, ס'איז נאך נישט, מ'נוצט, ס'איז נאך נישט גענוג שטארק, וואס טייטש ס'איז נאך פאר ס'איז געווארן מורכב, ואת בצורת השקמה וואס איז א שקמה בוים, וואס די שקמה ווען ער ווערט עלטער קען מען אים אוועקהאקן but ווען ס'איז נאך יונג איז עס ווערט עס בטל צו די ערד. משנה ט', אבל לא מכר. אבער ער האט נישט פארקויפט לא את האבנים שאינן לצרכה, נישט די שטיינער וועלכע זענען נישט פאר די פעלד נוצן, ולא את הקנים שבכרם, און נישט די שטעקלעך אין וויינגארטן שאינן לצרכה וועלכע זענען נישט פאר די וויינגארטנס נוצן, ולא את התבואה, נישט די תבואה שהתלישה מן הקרקע וואס איז אפגעריסן פון די ערד, בזמן שאמר לו, אויב ער זאגט צו אים, הוא. די פעלד, וכל מה שבתוכה און אלעס וואס איז אין איר, הרי כולם מכורין, זענען זיי אלע פארקויפט, בין כך ובין כך, סיי גוט אזוי סיי אזוי, לא מכר לא את מחיצת הקנאים, האט ער נישט פארקויפט נישט די וואקסנדיגע שטעקלעך שהיא בית רבע, וואס פארנעמען א פלאץ צו פארזייען א פערטל קב, ולא את השמרה, ולא את השמרה, און נישט די היטער ביידל שהיא עשויה בטיט וואס איז יא געמאכט מיט ליים, ולא את החרוב המורכב, און נישט קיין באקסער בוים וואס איז שוין געווארן מורכב, ולא את הסדין השקמה, נישט קיין אלטע שקמה בוים, ולא את הבור ולא את הגת, נישט די ברונעם און נישט די וויין פרעסער, ולא את השובך און נישט די טויבן נעסט, בין חרבין, סיי ווען זענען ליידיג, בין ישובין סיי זענען באזעצט. וצריך ליקח לו דרך און ער מאכט ער מוז מאכן א וועג דורכצוגיין יעצט פון צו די פעלד צו די אלע זאכן, דברי רבי עקיבא רבי עקיבא, וחכמים אינו צריך ער דארף עס נישט, דארף נישט. ומודה רבי עקיבא. רבי עקיבא איז מודה בזמן שאמר לו חוץ מאלו, אויב די מוכר זאגט אים חוץ די אלע זאכן שאינו צריך ליקח לו דרך, דעמאלטס דארף ער נישט קויפן א וועג מכרן לאחר, אויב ער באוואוסט עס פארקויפט פאר א צווייטן די אלע זאכן, רבי עקיבא אומר אינו צריך ליקח לו דרך, וחכמים אומרים צריך ליקח לו דרך. במה דברים אמורים, במוכר ווען איינער פארקויפט אפילו אף בנותן מתנה, טאמער געט ער צו א מתנה נותן את כולם געט ער אים די אלע זאכן. האחין שחלקו ברידער וועלכע האבן זיך צוטיילט מיט זייער טאטנ'ס ירושה, זכו בשדה, און ס'איז געווארן זיי צוגעפאלן א פעלד, זכו בכולם האבן זיי זוכה געווען צו אלע זאכן וואס ליגט אין פעלד, המחזיק בנכסי הגר, אז די הלכה איז אז א גר וואס ער שטארבט און האט נישט קיין יורשים, ווייל ער איז דאך א גר האט נישט קיין יורשים, ווער זאל נעמען די זאכן, ער מאכט חזקה, ער קומט אן, איז כל הקודם זכה. החזיק בשדה, ווען ער מאכט חזקה אויפן פעלד, החזיק בכולם האט ער שוין געמאכט חזקה אין אלע זאכן. המקדיש השדה, איינער מקדיש א פעלד, זאגט דאס איז זיין פאר בית המקדש, הקדיש את כולם האט ער מקדיש אלע זאכן וואס ליגט אינעווייניג אויך. רבי שמעון אומר, המקדיש השדה לא הקדיש אלא את החרוב המורכב, נאר די מורכב'דיגע באקסן בוים, ואת סדין השקמה און די אלטן שקמה בוים. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת בבא בתרא, דף נ ז עמוד ב', אמר רבי יוחנן בשם רבי בנאה, רבי יוחנן זאגט פון רבי בנאה, בכל שותפין מעכבין זה את זה חוץ מן הכביסה. ביי אלעם אויף אלע זאכן פון א שותפות'דיגע חצר, קען א שותפות שטערן איינעם פון די שותפים. ס'טייטש אז צוויי שותפים own ען די פלאץ, און איינער וויל מאכן א מצה bakery יעצט דא, און די אנדערע זאגט excuse me, מיין נאז לעכער ווערט מיר שווארץ יעצט, קען ער זאגן איך לאז דיך נישט, און ער לאזט נישט. אדער ער וויל מאכן עפעס אנדערע שטינקעדיגע זאך, ער פלוצלינג געמאכט דא א butcher, excuse me, no. אבער ווען ס'קומט אז איינער זאגט דא וויל איך וואשן מיינע וועש, קען דער שותף נישט זאגן אז ער זאל נישט וואשן די וועש דארטן, פארוואס? שאין דרכן של בנות ישראל להתבזות על כביסה. אמאליגע צייטן ווי פלעגט מען גיין? נישט געווען קיין laundromat, פלעגט מען גיין צום טייך, און מען פלעגט אריינלייגן די פיס אין טייך, און נעמען די וועש, מען האט געלייגט א וועש ברעטל, ס'איז געווען א ברעט מיט אזעלכע bumps, און מען האט געלייגט זייף, און מען האט געוואשן אזוי. ס'איז אויסגעקומען אז די מיידלעך זענען געזיצן דארטן מיט די פיס אויפגעדעקט, ס'איז נישט געווען צניעות'דיג, so אידישע טעכטער האבן נישט געוואלט וואשן די וועש אין public דארטן, האבן זיי געהאט אין זייער back יעצט האבן זיי געמאכט זייער אייגענע זייער אייגענע washing center דארטן, so די די washing machine איז באשאפן געווארן דורך אידישע טעכטער וואס האבן נישט געוואלט גיין דארטן אין די אין די public, so במילא אויב איינער own ט א שותפות מיט דעם און די פרויען דא ווילן וואשן די וועש אין זייער privacy דא אין זייער הויף, קען די שותף נישט זאגן ניין איך לאז נישט, ווייל שאין דרכן של בנות ישראל, ס'איז נישט קיין שטייגער פאר די אידישע קינדער להתבזות על הכביסה זיי זאלן זיך מבזה זיין צו וואשן די וועש ביים טייך. זאגט די גמרא, שטייט אין פסוק, ועוצם עיניו מראות ברע, אז א ערליכע מענטש מאכט צו זיינע אויגן פון צו זען שלעכטס, אמר רבי חייא בר אבא, דאס מיינט צו זאגן ווען, what point, אויף וואס גייט דאס ארויף? זה, דאס מיינט מען א מענטש שאין מסתכל בנשים בשעה שעומדות על הכביסה, אז ער גייט אריבער ביים טייך און ער זעט פרויען דארטן וואשן וועש, קוקט ער נישט. פרעגט די גמרא היכי דמי, אי דאיכא דרכא אחריתא, וויאזוי רעדט מען דא? אויב ס'איז דא נאך א וועג דורך צו גיין און ער גייט פונקט דא דורך, רשע הוא, האט ער גע choose ט אויף דעם, הייסט ער א רשע. אי דליכא דרכא אחריתא, אויב ס'איז נישט דא קיין אנדערע וועג ער מוז דורך גיין דא, אנוס הוא, איז דאך א אונס. so וואס מיינסטו צו זאגן דא אז ער איז אז ער וואטשט די אויגן, ס'הייסט, לעולם דליכא דרכא אחריתא, ס'איז נישט דא קיין אנדערע וועג ער מוז דורך גיין. אפילו הכי, ער גייט אדורך דא מיבעי ליה למינס נפשיה. ער קוקט אויף די אנדערע זייט, ער מאכט זיכער אז ער קוקט נישט דארטן. בעו מיניה רבי יוחנן מרבי בנאה, האט רבי יוחנן געפרעגט פון רבי בנאה, חלוק של תלמיד חכם כיצד, וויאזוי דערקענט מען א העמד פון תלמיד חכם? כל שאינו בשרו נראה מתחתיו, ס'איז אזוי צניעות'דיג אז ס'איז א לאנגע רעקל, א לאנגע קלייד וואס איז ביז עק, מ'זעט נישט ארויס קיין חלק פון זיין skin. טלית של תלמיד חכם כיצד, וויאזוי זעט אויס א אויבערמאנטל פון א תלמיד חכם? כל שאינה חלוקה נראה מתחתיו טפח, אז ס'איז אזוי לאנג אז ס'גייט ממש כמעט ביז א טפח, מ'זעט נישט ארויס מער ווי א טפח פון די אונטערשטע העמד. שולחן של תלמיד חכם כיצד, וויאזוי זעט אויס א טיש פון א תלמיד חכם? שני שליש גדיל, א צוויי דריטל איז צוגעדעקט מיט א טישטוך ושליש גלאי און נאר א דריטל איז אויפגעדעקט, ועליו און אויף דעם אויפגעדעקטע חלק איז קערות וירק, דארט לייגט מען די טעפ, די וועדזשטעבלס. וטבעתו און די רינג פון די טיש. וואס הייסט אמאליגע צייטן האט מען נישט געהאלטן די טיש אין די א גאנצע צייט אין שטוב, נאר מען האט עס געהאלטן אויפגעהאנגען אויף די וואנט, און בשעת א סעודה האט מען אוועקגעשטעלט די טיש מען זאל עסן דערויף, איז די רינג אויף וועלכע די טיש האט געהאנגען אויף די וואנט, מבחוץ, זאל זיין צו די זייט ווי קיינער פון די מענטשן זיצן נישט יעצט. פרעגט גמרא והתניא צו מ'האט געלערנט טבעתו מבפנים אז ס'זאל יא זיין פון אינעווייניגסטע זייט די רינגל, זאגט אן לא קשיא, ס'ווענדט זיך, הא דאיכא ינוקא, דא רעדט מען אז ס'איז דא קליינע קינדער, און במילא מ'וועט שאקלן די טיש און אויסגיסן די טעלערס און כוסות, דאס דארף מען לייגן אין די אינעווייניגסטע, הא דאס דאס אינדרויסן, און דאס מ'לייגט אינעווייניג דליכא ינוקא, ס'איז נישטא קיין קינד מילא נישטא קיין danger, ואיבעית אימא הא והא דליכא ינוקא, דא רעדט מען ס'איז נישטא קיין קינדער, ולא קשיא, הא דאיכא שמאי, ס'דא א שמש וואס ער קען זיך אריין האנקען זיינע זאכן בשעת ווען ער שטייט דארט און ער walk ט אריבער, הא דליכא שמאי, ס'איז נישטא קיין שמש ביי די סעודה. ואיבעית אימא הא והא דאיכא שמאי, דא רעדט מען ס'איז דא א באדינער ביי ביידע, ס'איז דא א שמש פון ביידע זייטן, נאר וואס דען ולא קשיא, הא ביממא בייטאג קען מען זען ווי ער גייט, שכוח. ס'איז דא אין די טאג און בייטאג ווען מען זעט ווי מען גייט קען ער watch ן נישט צו ווערן געשעדיגט דורך די רינג, און הא, און דאס וואס מ'זאגט אז ס'זאל זיין פון אינעווייניג בלילה רעדט מען זיך פון ביינאכט וואס איז נישט אזוי ליכטיג דעמאלטס איז עס dangerous. ושל עם הארץ, אבער א טיש פון עם הארץ דומה למדורה וקדירות מקיפות אותה, ס'איז גלייך צו ווי א פייער וואס די טעפ זענען ארום און ארום. אזוי איז די טיש פון עם הארץ, אינמיטן פון טיש ליגט א טישטוך, און אויף דעם טישטוך ליגט די עסן מיט די ברויט, און די טעפ מיט די שיסלעך שטייען אויף די טיש ארום דעם טישטוך. נאך האט רבי יוחנן געפרעגט, מיטה של תלמידי חכמים כיצד, וויאזוי קוקט אויס א בעט פון א תלמיד חכם? האט רבי אברהם געענטפערט, כל שאין תחתיה אלא סנדלים ימות החמה. דו קוקסט א קוק אונטער די בעט פון איינעם ביסטו זעסטו צו איז א תלמיד חכם צו איז עם הארץ, וואס הייסט? אונטער א תלמיד חכם זעסטו איין זאך, אונטער די בעט איז דא שיך. אין די זומער האט ער די ווינטערדיגע שיך דארטן, אין די ווינטער האט ער די זומערדיגע שיך, ער לייגט עס אלס storage דארטן, סנדלין, און די sandals וואס ער האלט געווענליך וואס באהאלט ער דארטן בימות החמה אין די זומער טעג, און מנעלים בימות הגשמים, און די שיך, די לעדערן שיך, אין ווינטער, און באהאלט עס דארט ביז ווילאנג ס'קומט אין זומער. ושל עם הארץ דומה לאוצר בלוז, עפענסט עס אויף קוקט עס אויס ווי א ווי א גאנצע שפייז, אלע עסן, אלעס ליגט אין דארטן אונטער דעם, וואס עכט טאר מען נישט לייגן, די גמרא זאגט אין פסחים אז אז טאמער לייגט מען עסן אונטער א בעט אפילו זיי זענען צוגעדעקט מיט אייזערנע כלים, רירט אויף זיי א רוח רע, so ממילא זאל מען watch ן נישט צו שלאפן העכער עסן, אבער עם הארץ ווייסט נישט דאס, דארטן האט טראכט ער אויך, כ'האב א מורא'דיגע זאך דא, איך קען דא די גאנצע space אריינלייגן און נוצן דא פאר מיינע פאר מיין עבודה. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, כח. חיים חיים. אה. אה. זאגט די זוהר הקדוש, די היינטיגע זוהר גייט רעדן וועגן די ענין פון אויפשטיין חצות און זיך זעצן לערנען, ווייל ס'איז דא א certain energy וואס ווערט באשאפן דעמאלטס גלייך נאך חצות, וואס וועקט אויף, און ווער ס'קען זיך אויפוועקן מיט דעם, ווער ס'קען לערנען דעמאלטס, דער וואס געשענט איז אז ס'איז דא א חוט של חסד וואס קומט ארויף אויף אים, און אזוי ווי ס'שטייט אויך אין גמרא, א חוט של חסד קומט ארויף אויף אים און ס'בלייבט אויף אים א גאנצן טאג. זאגט די גמרא אזוי, זאגט די זוהר הקדוש אזוי, פתח רבי יוסי ואמר, רבי יוסי האט אנגעהויבן מיט דעם פסוק וואס שטייט אזוי, ולא אמר, און ער זאגט נישט, איה אלהי, ווי איז די גאט, עושי מיין באשעפער, נותן זמירות בלילה, ער געבט זמירות ביינאכט. תא חזי קומען זיי, בשעתא דאתער רוח צפון ואתפלג ליליא, ווען די רוח צפון וועקט זיך אויף און ס'ווערט צוטיילט די נאכט בחצות לילה, הא אוקמוה, האבן מיר שוין געלערנט דאס, דשלהובא חד נפיק, א פלאם פייער א שלהבת גייט ארויס, ובטש תחות גדפיה דתרנגולא און ס'האקט אונטער די די פליגן פון די תרנגול, ואקיש גדפוי און די תרנגול שרייט אויס מיט זיינע מיט זיינע פליגל, וקרי און ס'קרייען אה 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 אה. זאגט ער דא אז פארשטייט זיך ווען אונז זאגן מיר דאס, אויף די וועלט מיינט מען די chicken, די תרנגול אין די backyard, און א שלהבת מיינט א פלאם פייער, אבער ווען מ'רעדט אין א רוחניות'דיגע אופן, איז עס נאר כדי צו זאל מען פארשטיין וואס דאס מיינט, אזוי ווי א שלהבת גייט א גיי ארויס, ס'גייט ארויס, אזוי אויך גייט ארויס אזא מין כח וואס וועקט אויף דעם תרנגול, ס'איז דא א תרנגול דא אויף די וועלט, און ס'איז דא א תרנגול וואס איז אויף יענע, וואס איז א רוחניות'דיגע תרנגול, וואס איז דער רוחניות'דיגע תרנגול? דאס איז דער מלאך גבריאל, דער מלאך גבריאל ווערט אנגערופן תרנגול ווייל דאס קומט ארויס פון צד גבורה, און גבריאל קומט פון גבורה, און די זעלבע זאך דער תרנגול ווערט אויך אנגערופן גבר, א גבר הייסט א תרנגול, און די תרנגול איז איז געגליכן צו דעם, ממילא אזוי ווי די תרנגול פון אויבן. איז וועקט אויף, וועקט זיך אויף די כוחות, איז ממילא האט עס א השפעה אויף די אונטן אויכעט, אז די תרנגולות דא אונטן שפירן עס אויכעט, און זיי געבן זיך א וועק אויף אפילו עס איז אינמיטן די נאכט און זיי גייען אה אה אה, זיי שרייען וקוראי און זיי קרייען אויס. וההיא שלהבה, און דער שלהבת בזמנא דמטא גבאי, ווען ס'קומט אן ס'דערגרייכט אים, איסר לקבליה, ס'וועקט אים אויף דארטן, איסתכא ביה, ס'קוקט אין אים, ואזדעזע, און ס'דערשרעקט זיך וקרא און ס'קרייט אויס. ואיסתכא און ס'קוקט ואשגח בגין יקרא דמריה למעבד רעיסיה, און ס'קוקט זיך אום וועגן די כבוד פון זיין האר, צו אז די מענטשן זאלן טון די רצון השם, וקרא להון לבני אנושא, און ס'שרייט אויס, ס'קרייט אויס, וואס זאגט עס פאר די מענטשן? שטייט אויף, שטייט אויף צו עבודת הבורא! די קרייען פון די האן איז עכט translated into אה אה אה! שטייט שוין אויף! אה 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 אה! שטייט אויף צו עבודת הבורא! פאפטס נישט חברה! ס'איז דא אזויפיל וואס מ'קען קונה זיין יעצט, און נאך פאר די פאר די זון קומט אויף, דעמאלטס קען מען די מערסטע קונה זיין. ווער ס'האט שוין אמאל געטון דאס, ס'איז אזוי productive, ס'פילט אזוי גוט ווען מ'שטייט אויף פארטאגס און ס'שיינט אויף ממש. so וואס געשענט איז, אז די כח וואס די גבריאל כאפט דעם וועקט וועק אויף אז מ'זאל זינגען צום אייבערשטן, די כח געבט אויך פאר די תרנגול אויפצווועקן די humans אז מ'זאל טון עבודת הבורא, ווייל דא איקרי סחבי השגחה. פארוואס ווערט עס אנגערופן סחבי? ווייל סחבי איז די לשון פון סוכה, יסכה, קוקט, ער קוקט, השגחה, ער קוקט און ער זעט, האט עפעס א reason דא פארוואס ער שטייט אויף, ואיקרי גבר, ס'ווערט אנגערופן גבר אויך ווייל ס'קומט פון גבירה, בגין דאיתער בשלהובא דגבירה, ווייל ס'ווערט אויפגעוועקט פון די שלהבת וואס קומט ארויס פון גבירה דורך גבריאל, ממילא ווערט עס אנגערופן גבר. בסטרא דגבירה קא אתיא לאתערא בעלמא, פון די צד הגבירה קומט ער אויפוועקן די וועלט וואס איז די שורש פון די מידת גבירה. כדין דעמאלטס אינון בני מהימנותא קיימין, די אלע וואס זענען בעלי אמונה, די אלע וואס זענען ערליכע אידן געבן זיך א וועק אויף דעמאלטס, ויהבון גבירה וחילא לכנסת ישראל, און זיי געבן כח, און זיי געבן א שטארקייט פאר די כנסת ישראל, וואס דאס איז די שכינה הקדושה, דורך דעם וואס זיי לערנען תורה, זיי זעצן זיך לערנען תורה. וכדין איקרי רינא דאורייתא, דעמאלטס ווערט עס אנגערופן רינא דאורייתא. ווייל וואס מייחד תפארת און מלכות, מלכות איז כנסת ישראל, און תפארת איז די ו' מידות פון קודשא בריך הוא, און ווען מען נעמט לילה מיט יום, connect עס דאס צוזאמען, ווייל ער לערנט נאך ווען עס איז נאך טונקל, אריין ליכטיגקייט, והגית בו יומם ולילה, מאכט ער די יחוד פון די צוויי, כדין איקרי רינא דאורייתא, עס ווערט אנגערופן א רינא פון תורה, ווייל דא ירית דוד מלכותא הוא ובנו לעלמא ולדורי דורין, וויבאלד ער מאכט פון די תפארת צו מלכות, וויבאלד דוד המלך איז אויפגעשטאנען ביי חצות לילה און ער האט דעמאלטס באשאפן דעמאלטס created די רינא, די געזאנג פון די תורה, פון די פון די די תהילים, די שירה ותשבחות, ממילא האט ער געגעבן, וויבאלד ער האט געגעבן דעם מלכות, ער האט introduced דעם מלכות, האט ער זוכה געווען צו אייביגע מלכות, דוד מלך ישראל חי וקיים, אפילו עד היום הזה, ביז משיח וועט קומען, וועט אויך זיין דוד משיח צדקינו. so במילא, ער האט יורש געווען מידה כנגד מידה דעם מלכות, ווייל ער האט די נעכט אויפגעשטאנען דעמאלטס ביי כינור היה תלוי במטתו של דוד, און די רוח צפון איז געקומען, האט אים אויפגעוועקט, און ער האט זיך געזעצט דעמאלטס זאגן די שירות ותשבחות און געבן מלכות, ממילא האט ער זוכה געווען צו מלכות. וכד תרנגולא קרא, ווען דער תרנגול קרייט אויס. ובני נשא נימי ברסייהו, און די מענטשן גייען דרוקן די snooze button און זיי בלייבן שלאפן, ולא מתערין זיי וועקן זיך נישט אויף, זיי ignore ן די קול וואס קומט פון העכערס, תרנגולא קרי לבתר ואמר מה דאמר, די תרנגול נאכדעם נעמט זיך אזוי ווי בארעדן און אראפקוקן און רעדן שלעכטס פאר די מענטשן, והא אוקמוה דאס האט מען שוין פעסטגעשטעלט. לבתר בטש בכתפוי, נאכדעם האקט ער מיט זיינע פליגל און איז ואמר און זאגט וויי לפלניא נזוף דמאריה, וויי וויי איז פאר דעם מענטש וואס איז אראפגעקוקט פונעם פונעם האר, שבקה דמאריה, ער האט איבערגעלאזט זיין האר, דלא אתער רוחיה ולא אשגח ליקרא דמאריה, ווייל ער איז נישט געווארן אויפגעוועקט און he doesn't care about זיין האר, די כבוד פון זיין האר. כד נהר יממא, ווען ס'שיינט אויף די ליכטיגקייט, כרוזא קרא עליה ואמר, גייט א כרוז ארויס און ס'שרייט און ס'זאגט אזוי, ולא אמר איה אלוהי עושה נותן זמירות בלילה, און ער האט זיך נישט גערעכנט מיט דעם וואס די שכינה איז עוסק און ער ברענגט מיך א חוט של חסד בשעת ווען איך גיי זאגן נותן זמירות בלילה ווען איך גיי לערנען און זאגן זמירות ביינאכט. לסייע לו, צו אים צו העלפן, בעינן תשבחות מיט די אלע תשבחות, אלא מהוי כולא בסי' חדא, און און צו זיין אויף אלעם איין הילף. עושה, זאגט ער, ער איז מדקדק, עס שטייט אזוי עושה, מיין באשעפער, עושני מיבעי ליה, ס'וואלט געקענט זאגן, דער וואס האט מיך געמאכט, וואס הייסט עושה, מאי עושה, אלא בשעתא דבר נש קם בפלגות לילה, ווען א מענטש שטייט אויף בחצות לילה ושתדל ברינא דאורייתא, און ער איז זיך משתדל און איז עוסק אין די תורה, ברנה של תורה, די רינא דאורייתא לא איתקרי אלא בליליא, עס הייסט נאר רינה של תורה נאר ווען מען לערנט ביינאכט. פארוואס? ווייל דעמאלטס איז די זמן מלכות וואס איז רינה, וואס הייסט די תורה ביינאכט איז תפארת, און ער לערנט עס מיט מלכות, ער נעמט דעם יומם און די לילה, נעמט ער די תפארת און די מלכות, און ער connect זיי, און ממילא מאכט ער דעם יחוד. דרינא דאורייתא לא אתקרי אלא בליליא, וכד איהו אשתכח באורייתא, ווען ער געפינט זיך דארטן און ער לערנט די תורה כד נהיר יממא, אזוי ווי ס'ווערט ליכטיג, קודשא בריך הוא כנסת ישראל מתקן ליה בחד חוטא דחסד, ווערט דעמאלטס די יחוד פון תפארת און מלכות, ממילא דעמאלטס ברענגט מען ארויף דעם חוט של חסד לאשתזבא מכולא, צו ראטעוועט ווערן פון אלעם, און לאנהרא ליה בין עילאים ותתאים, און אים צו באלייכטן צווישן אויבן און אונטן. וועגן דעם שטייט עושה לשון רבים, מיינט צו זאגן אז קודשא בריך הוא ושכינתיה, נישט חלילה ס'איז דא צוויי רשויות, נאר ס'איז דא איין באשעפער, נאר ס'קומט פון די צוויי מעשים וואס ער טוט, סיי וואס ער connect און correct די תפארת, די זעקס מידות, און סיי וואס ער connect די היי, די מלכות, ער connect די ו' און די היי, דאס מאכט ער אז ברענגט אים ארויף דער חוט של חסד וואס גייט ארויף אויף אים, און דאס און דאס דאס מיינט עושה. רבי יהודה אמר, רבי יהודה זאגט אזוי, אנא שמענא דאמר רבי אבא, איך האב געהערט רבי אבא זאגט אזוי האי קרא דער פסוק, איה אלוהי עושה, זאגט ער עושה לי, מיבעי ליה, וואלט געקענט זאגן עושה לי, מה עושה, אלא כמה דאמרת, אזוי ווי דו האסט געזאגט, בשעתא דאיהו קם בפלגות ליליא, ווען ער שטייט אויף אינמיטן די נאכט, ואשתדל באורייתא און לערנט תורה, כד נהיר יממא, און ווען ס'שיינט אויף די ליכטיגקייט די טאג, אתער אברהם בההוא חוטא דיליה, אברהם וועקט זיך אויף, וועקט אים אויף מיט דעם חוטא, מיט דעם מיט דעם פאדעם, דכתיב ביה, ביי אברהם אבינו שטייט, ביי סדום דארטן שטייט דארט אם מחוט ועד שרוך נעל, פון דעם פאדעם ביז די שיכן בענדל, דאס מיינט צו זאגן פון די העכסטע פלאץ פון כתר פון אצילות, אדורך אלע וועלטן ביז שרוך נעל ביז אונטן, וואס ווערט אנגערופן אין עולם העשיה, וואס איז אין כנסת ישראל וואס איז מלכות. וקודשא בריך הוא וכנסת ישראל, און די די קודשא בריך הוא און כנסת ישראל מתקני ליה, ועבדי ליה בכל יומא בערן חדשה, און ער ווערט און ער מאכט פון אים א יעדן טאג א בערן חדשה, אזוי ווי ס'שטייט יומם יצוה ה' חסדו, דאס איז בייטאג איז עס חסד, און וועגן דעם טאקע די שבת און די פריערדיגע סעודה איז קעגן אברהם אבינו וואס איז חסד, ווייל בייטאג איז עס חסד, הדא דכתיב אלוקי עושי והוא כמין, דאס האט מען שוין פעסטגעשטעלט אז עס שטייט אזוי, אלוקי עס איז שטעלט מיט פיר אותיות א' ל' ו' ה', א' ל' דא אברהם דכתיב ביה, דאס גייט ארויף אויף חסד פון אברהם וואס שטייט הקל הגדול הגיבור והנורא, הקל הגדול, דארטן ווי עס שטייט הגדול דאס איז חסד. ו' איז דא קודשא בריך הוא, דאס זענען די מידות תפארת, די זעקס מידות וואס הייסט תפארת, ס'ווערט אנגערופן תפארת, but ס'איז חסד גבורה, חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד, דאס איז די זעקס וואס ווערן אנגערופן אינאיינעם תפארת, און ה' דא כנסת ישראל וואס ווערט אנגערופן מלכות, ודא הוא אלוקי, דעם חסד connect ער מיט די תפארת און די מלכות. דאס מיינט, ער מאכט די connection פון אלוקי, ואינון עבדין ליה לבר נש ומתקן ליה בכל יומא, און זיי מאכן דעם מענטש און זיי מתקן אז אז די גאנצע טאג זאל ער זיין א בריה חדשה. ובגין כך כתיב עושי, וועגן דעם שטייט עושי לשון רבים, כמה דאת אמר ישמח ישראל בעושיו, וואס הייסט זיי האבן אים געמאכט, ווער זענען זיי? ס'איז דא איין באשעפער אויף די וועלט, נאר זייערע מעשים, די מעשים וואס ער האט באשאפן, דורך דעם וואס ער האט connected די מידות און די ספירות פון חסד צו תפארת צו מלכות, דאס האט ער געמאכט אז ער זאל זיין א בריה חדשה, און א חוט של חסד זאל ארויפגיין אויף אים, ואמר רבי יוסי ודאי כך היא, וכולא חד מילה, ס'איז אזוי ווי דו האסט געזאגט און אזוי ווי ער האט געזאגט, עס איז אלעס איין זאך, ס'איז אלעס basically די זעלבע זאך, די איינציג, ס'איז איינס די זעלבע זאך. איי וועסטו מיר פרעגן א מורא'דיגע קשיא, וואס טאמער שטיי איך נישט אויף, בין איך אזוי שטארק אזוי באשאלטן געווארן ווייל איך שטיי נישט אויף, ווייל איך בין זייער מיד, עס איז א נייע וועלט, היינטיגע צייטן איז מענטשן זענען אויף שפעטער, אמאליגע צייטן ווען עס איז געווארן טונקל איז מען געגאנגען שלאפן, עס איז נישט געווען קיין lamp posts, עס איז נישט געווען קיין lights, עס איז נישט געווען קיין flashlights, so א מענטש אזוי ווי עס איז געווארן טונקל, עס איז ארויסגעגאנגען דריי שטערנס, נאך אביסל שפעטער איז מען געגאנגען שלאפן, איז מען געגאנגען אויסגערוהט, מען איז אויפגעשטאנען שוין 12 אזייגער, שוין געווען נאך א גאנצע נאכט שלאפן שוין, so מען איז שוין געווען ווי מען זאגט אויסגערוהט און מען האט זיך אויפגעוועקט שוין. היינטיגע צייטן האט מען נישט קיין כח ווייל מען גייט זיך שלאפן שוין נאך חצות, so ווען ווילסטו מיך דא אויפוועקן דא? so אבער ווען דו פרעגסט אים, דו ווילסט אויפשטיין חצות? אוודאי וויל איך! נאר איך בין מיד, איך קען נישט, איך בין א מענטש אויך, איך בין human being, איך האב, איך בין באשאפן געווארן מיט א דרך הטבע, און מיט דרך הטבע מוז איך שלאפן. so אבער טאמער ווילסטו, דאס איז א מורא'דיגע פסוק וואס די, וואס די, וואס די, די, די גמרא זאגט אונז אמר רב אשי, חישב אדם לעשות מצוה, א מענטש האט געוואלט טון א מצוה, ונאנס און איז א אונס ווייל די, די טבע לאזט אים נישט, ולא עלתה בו בידו און ער האט נישט, ער האט נישט געקענט דאס טון, מעלה עליו הכתוב, האט אים דער אייבערשטער, די פסוק האט אים, איז אים מעלה, כאילו עשה כאילו ער וואלט עס געטון. so אז א מענטש וויל אויפשטיין חצות, איז עס מיינט צו זאגן כאילו ער איז אויפגעשטאנען חצות. איי ער שטייט נישט אויף חצות? ער מוז שלאפן, דאס איז א נארמאלע זאך ער מוז שלאפן. אבער דאס די עיקר איז די רצון וואס ער האט דא. און דאס איז די חוץ פון דעם וואס זענען דא אידן וואס זענען נאך עד היום הזה וואס זיי שטייען אויף חצות, יא יא, ס'איז נאך דא אידן דא אין אמעריקע און אין ארץ ישראל און אנדערע פלעצער, איך האב געזען אין דזשערבא אידן אין טוניזיע וואס זיי שטייען אויף חצות לילה און זענען עוסק אין זוהר און אין נגלה די גאנצע נאכט און דעמאלטס שרייבן זיי זייער חידושים, און די מענטשן וואס זיי טוען דאס, זיי זענען ליגן אין נסתר, במילא פאר זיי טוען anything זאגן זיי לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, און נאכדעם זאגן זיי ליחד שם יבקע יבקע בגב בחיד ושלום, בשם כל ישראל, ער האט אונז אויך אינזין, ווען ער זאגט בשם כל ישראל רעדט מען פון אונז אלע אויך, קומט אויס אז זיי מאכן אז אפילו אונז וואס שטייען מיר אויף שפעט, זעמער אונז אויכעט נכלל אין די אין די אין די זאך פון אויפשטיין דעמאלטס, במילא די חוט של חסד גייט ארויף אויף יעדן איינעם פון כלל ישראל דורך דעם די אידן וואס זיי שטייען אויף דעמאלטס. זאל די אייבערשטער העלפן זאל מען אויך האבן כח אמאל פון דעם צו טון, ס'איז גאנץ א גוטע feeling אמאל צו טון דאס, מ'גייט שלאפן פרי, מ'שטייט אויף פארטאגס, מ'זעצט זיך לערנען, ווער ס'געדענקט נאך די ישיבישע יארן ווען מ'האט דאס געטון, אין אונזער ישיבה פלעגט מען עס אויך טון יעדעס מאל ווען מ'מאכט א סיום מסכתא פלעגט מען מאכן די סיום, און נאך וואס טייטש ווען מ'האט געענדיגט די לעצטע דף איז מען האט מען געמאכט די נעקסטע טאג צוויי דריי ווענדט זיך ווי גרויס די מסכתא איז געווען, האט מען אויפגעשטאנען פארטאגס, מען אויפגעשטאנען נאך פאר ותיקין, און מען האט געדאווענט ותיקין, נאכדעם האט מען זיך געשטעלט לערנען ביז בערך 12 אזייגער, אין א שאס, צוואנציג דרייסיג בלאט גמרא, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, מען האט געענדיגט, אה, האט מען געפילט ווי די גאנצע די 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 dopamine מיט די די גאנצע די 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 גוף האט נישט געקענט דערהייבן די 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 מורא'דיגקייט, א מורא'דיגע pleasure געווען. זאגט די הייליגע רמב ם הלכות מעשה קרבנות פרק א', השלמים, די די קרבן שלמים מעג מען ברענגען, אז מבאים קומט מן הכבשים פון שעפסן, מן העזים פון ציגן, מן הבקר און פון רינדער, מזכרים ומן נקבות, סיי פון זכרים און סיי נקבות, מן הגדולים ומן הקטנים, סיי גרויסע און סיי קליינע, אבער ואין העוף בשלמים, א שלמים קען מען נישט מקריב זיין פון עופות, הקטנים הם מבין שמונה ימים עד שנה תמימה מיום ליום, קליינע בהמות מיינט פון אכט טאג אלט ביז א גאנצע יאר פון טאג צו טאג, אם נתעברה שנה נתעברה לו, אויב די יאר איז געווארן א איבער יאר, איז עס געווען צוויי מאל חודש אדר, געהערט דאס צו די בהמה, אויב די בהמה איז געבוירן געווארן ראש חודש תמוז און די יאר איז געווען צוויי מאל אדר, ווערט גערעכנט א יאר נאך דרייצן חדשים, די צווייטע ראש חודש תמוז. והגדולים והבקר עד שלש שנים שלימות מיום ליום, די רינדער ווערן גערופן גרויסע ביז זיי זענען אלט דריי יאר אלט, און זענען כשר מקריב צו זיין פון ווען זיי זענען אלט איין יאר ביז גאנצע דריי יאר פון טאג צום טאג, ובצאן און ביי שעפסן הייסן גרויסע עד שתי שנים ביז צוויי יאר שלימות גאנץ מיום ליום פון טאג צו טאג. יותר על זה, אויב די רינדער זענען שוין עלטער פון צוויי דריי פון דריי יאר, און שעפסן זענען שוין עלטער פון צוויי יאר, הרי זקן, הייסט עס שוין אלט, ואין מקריבין אותו מ'איז שוין נישט מקריב פאר א קרבן. אף פי שכל הקרבנות כשרים מיום השמיני, כאטשיג אלע קרבנות זענען כשר פון די אכטן טאג והלאה און ווייטער, אין מקריבין לכתחילה אלא מיום שלשים שלושים והלאה, געווענליך לכתחילה זאל מען נישט מקריב זיין נאר פון דרייסיגסטן טאג פון געבוירן ווען חוץ מן הבכור, מן הפסח, מן המעשר, איז שאם רצה, אויב ער וויל, להקריב זיין מקריב בשמיני, אין די אכטן טאג לכתחילה מקריב קען מען מקריב זיין לכתחילה. זאגט די משנה שער קדושה חלק ב' שער ה'. החנף, דאס די ערגסטע זאך איז חניפה. ווען א מענטש זאל זיין pure מיט זיין מיט זיין outside און inside נישט מאכן חניפה. החונף הוא מן ארבע כיתות שאינו מקבל את פני שכינה, לפי שמזלזל בכבוד המקום בחניפת הרשע. כמו שכתוב שטייט אומר לרשע צדיק אתה, אז פאר א רשע זאגט מען דו ביסט א צדיק, יקפיא יגבי עמי יזמי לאימים. ואפילו שמחנף לפי שאינו רשע איינער וואס איז א חונף, צו איינער וואס איז נישט קיין רשע הרי כמתירא ובוטח באדם, ער האט מורא פון די מענטש, וכתיב שטייט ארור הגבר, פארשאלטן איז דער מענטש אשר יבטח באדם ער trust נאר אין די מענטש, אבער ער האט נישט מורא פון אייבערשטער, כתיב לא לפניו חנף יבוא, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, בעובדא דיין המלך שהחניפו לו סנהדרין בדבר מועט, א קלייניקייט אז וואס? שלא העמדוהו בשעת הדין, געווענליך בשעת הדין דארף מען שטיין, אבער פון ין המלך האבן זיי נישט געזאגט מען זאל שטיין דארטן, ובא גבריאל וחבטם בקרקע ומתו, און זייער שטראף איז געווען אז זיי זענען געשטארבן, גם כשהחניפו לאגריפס המלך שהיה צדיק, ער איז דאך געווען א צדיק, די זעלבע זאך האט מען געהייסן. האבן די חברה גע'חנפ'עט מיט דעם, נתחייבו שונאיהם של ישראל כליה, האט מען אומגעברענגט די כלל ישראל אין דעם, אמרו רבותינו ז"ל, שלושה הקדוש ברוך הוא שונא, דריי מיני מענטשן האט דער אייבערשטער פיינט, המדבר אחד בפה ואחד בלב, איינער וואס ער רעדט פון איין זאך אבער אין הארץ האט ער אן אנדערע זאך, ואמרו רבותינו ז"ל, כל אדם שיש בו חניפה נופל בגיהנום, שנאמר, הוי האומרים לטוב רע, וויי איז פאר די מענטשן וואס זאגן אויף גוטס אויף שלעכטע זאכן לכן, אדער גוט שלעכטס אויף גוטס, די אלע זאכן זענען חנפ'ענע מענטשן. לכן, כאכול קש לשון אש. ואמרו רבותינו ז"ל, כל עדה שיש בה חניפה מאיסה כנידה, שנאמר כי עדת חנף גלמוד. ואמרו רבותינו ז"ל, כל תלמיד חכם שאין תוכו כברו, נקרא תועבה. ואמרו רבותינו ז"ל, כל אדם שיש בו חניפה, מביא אף לעולם, שנאמר, וחנפי לב ישימו אף, ולא עוד, אלא שתפילתו נמאסת וכו'. מיט דעם דארף מען אייביג זיין true and pure and be open and be real and don't be afraid. זאל מען אלע געהאלפן ווערן טאקע צו זיין מיט דעם אמת, און מען זאל שוין געהאלפן ווערן מיט אלע גוטן. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ו. אמן. שכוח.